¿Cómo instalar paso a paso el cable de embrague o de clutch de una motocicleta? Iniciamos. Para poder instalar el cable, primero lubricar las piezas. En este caso ya lubricamos nuestro cable de embrague, el cual también las áreas y componentes por donde va a pasar. Siempre es importante darle mantenimiento, lubricarlo un poco, esto para evitar lo que es el agua o el polvo. Introducimos esta parte del cable en la manija. En la parte de abajo tiene un pequeño orificio, el cual ahí vas a introducir el cable, lo vas a colocar y después lo vas a pasar hacia este lado. Fíjate bien que hay una pequeña rendija, al igual que esta tuerca, junto con lo que es esta pieza donde pasa el cable. Se empuja a través de la rendija el cable. Una vez que está posicionado aquí, lo empujamos hacia adelante y lo metemos por ese mismo espacio hasta colocarlo de esta forma. Justo como se aprecia, lo voy a volver a sacar para que lo puedas ver. Sacamos, metemos el cable